Sarupathar MAC angkang Sai Chotiki arat aphan panongsi MAC Kadom Terangpi spray machine keron pon. Phaikuni niphai 27 arni adap apor Sarupathar MAC constituency MAC Sangpi Kadom Terangpi amethang ahem along Agriculture Department ahin pen nangkapale pon spray machine pump MAC arideng pen Sai Chotiki arat atum aphan matha ponsi spray machine keron pajir pon. Bangso kipi kapajir pon along Sarupathar Mandal amaiphu Lukhiram Rongpi, VDC Chairman Stelarson Rongpi akehai, Shakti Kendra IC Nasing Ronghang akehai, Minority Morcha Sarthe Terang akehai, Media Cell IC Dakiram Singnar akehai, Sarupathar Mondol Chunbang Son Terang akehai lapen Dilip Rongphar akehai lapen chu VDC members Kamal Bey akehai lapen Brojen Rongphar akehai lapen Mohila Morcha amaiphi Sangpi Bina Rongpharpi akehaipi, ST Morcha amaiphu Bapuram Timung akehai, Kisan Morcha amaiphu Samson Timung akehai, Yuva Morcha kongchunbang Dhoni Singnar atum pen chenglok penang an kethe keding kedo-an lapen Booth Level President Secretary kedo-an atum pen chetongsi Sarupathar constituency arlo Sai Chotiki arat atum aphan bangso spray machine keron pajir pon.